Welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you. My lovely fans, Lizzy Gold has come out to deny Yul Edochie. Not only denying him o, rejected him, cancel him, bind him, and return back to sender to Juju Ekwensu. Hey, there is a parable that says, if you want to eat with the devil, hold a very long spoon. But to me, on my own part, on my own parable, I always say, avoid eating with the devil. Because as long as you are in the same table with the devil, he can still come for you. No be the same food una wan eat. Hey, hey. Yul Edochie don finally show Lizzy Gold why he is evil. A man that treated May Edochie like nobody, like nothing o, as if May Edochie never happened in his life. A man that treated May Edochie, a woman that started from nothing with him. Even if they quarrel, even if na gbas gbos, even no matter what happened, this man did not even think about the past. He just see kpekus, he just see Juju Ekwensu, he drag his wife, he drag am, he drag am. Sotey the side chick wey he carry take destroy home, he join hand with the side chick, dey drag his wife. They did not stop there. They carried the children of May Edochie put into their bitterness. They started dragging the children of May Edochie. Such a wicked man. You think you are the one that can rebrand him. You think you are the one that can put him back on his feet. You think you are the one that can boost his career, sell him movie. Hey, Lizzy Gold, I know say Yul Edochie do for you. They say you do for me, I do for you. But there are certain people that will do for you, you don't need to do for them. That person is Yoyoyo. Yoyoyo is wicked. He heart cross. A man that publicly unfollow his children. The whole social media was hot. Yul Edochie, how can you do this? Unfollow your daughter? Hey, pikin don dey get sense pass papa. You that is a father, no be say your daughter unfollow you. You unfollowed your daughter publicly. You cancelled them. You went to your page. You deleted all their pictures, all their stories with you. You cancel it. Na you be the first man wey dey see kpekus on top of another man, another man wife kpekus. Yet this man no get remorse. He never felt guilty. He never regretted anything he did. And you people think that this kind man, you fit do good for am, make he appreciate. A man that could not appreciate all that May Edochie did for him. You think you are the one that can lift him up. You are the one that can join him and kolobi people, brainwash people, make them watch a movie. E don happen now. Hey, e don happen, e don set. When we talk, na say our mouth dey smell. Our mouth don smell reach where Lizzy Gold dey. Lizzy Gold don come outside o. He say, "I don't have a boyfriend. I don't have a husband. I don't have a man friend. Stop asking me that I should get married. When are you getting married? Your age is going." He say you people should leave her alone. She is single. She's a single mother. She have two children. She is okay. She is fine. She is not ready to marry at all. She is not even thinking about it. She is waiting for God. If God bring that man, fine. If God no still bring her, she's okay. She's not looking for man. She don't want man. Hey, hey. Only Lizzy Gold don come explain with him mouth. Wonder shall never end. There is no way you can do good for evil person. No way wey dem go appreciate am. Yul Edochie don show Lizzy Gold some, because no be all. He don show Lizzy Gold some of his character. People, before I go into the full details, Let me welcome you to my wonderful and amazing channel. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. Lizzy Gold and Yul Edochie relationship. Though Lizzy Gold never took Yul Edochie serious, una know say I dey tell una. Yul Edochie na Nakademus, knack and go. There was something between them. Forget it. Una no see the video. Ishemeleja for SDK. That one wey they tell una say they are just pretending. Yes, the relationship was not a strong relationship. Lizzy Gold was just doing Nakademus with Yul Edochie and was trying to help him because Yul Edochie was totally down. The man go down. Una no fit understand though. Yul Edochie was in zero. Like Asaba wey go, people no dey call am. How can you put somebody on your movie for how many months? Movie never even reach 300,000 view. So they were not calling him again. This man was down. Like the thing don dey become frustration. Like this man has become depressed. Yul Edochie was losing it. That was when Lizzy Gold step in to help Yul Edochie. Before they come dey do all their drama wey they dey do. The thing was getting somehow out of track. Juju Ekwensu sister quickly warn Lizzy Gold, say, "Lizzy Gold, no let this relationship go more than wetin dem dey see." But what they don't know, they think that everybody is a mumuriti like Juju Ekwensu. Because Juju Ekwensu just saw Yul Edochie, he wants serious relationship with a man wey e no get future. But Lizzy Gold was wise enough to know that Yul Edochie is good for Nakademus. Give me when I need it, I give you when you need it. We enjoy ourselves, everybody close mouth. That was what a lot of people were doing with Yul Edochie in the industry. No be today Yul Edochie dey do Nakademus for the industry. But Juju Ekwensu take am serious. She take am over serious. Hey, she don see the man of her life because she is from the village. Mr. Obasi is the one that brought Juju Ekwensu into light, carry am come township. She no wise like that. If you look Juju Ekwensu well, you see am say na village girl. Mr. Obasi tell una, na village girl wey just dey try to blend. They have contract of movie wey they wan do. During that period, Yul Edochie hear say Juju Ekwensu, dem dey do Babiala GoFund for Juju Ekwensu on social media. Juju Ekwensu sef come still tell Yul Edochie say she dey do GoFund Babiala for her birthday. Yul Edochie never took it serious until Yul Edochie started listening to Gbola Warriors. They started making mouth on social media. Somebody sent 2 million. Ah, if you listen to Juju Ekwensu fans when they dey do content, somebody sent 2 million, somebody sent 3 million, somebody sent 1 million. Million, millions now they just dey call. Lazy man like Yul Edochie that don't want to work, he don't want to do anything. He's just waiting for somebody that will put food on his table. He's just waiting for somebody that will put food on his table because that is what he's used to. He never knew how May Edochie carried the load of that house because all the excuse of, "Oh, I'm busy, I'm working in Enugu." May Edochie carried the bondage. May Edochie carried the load of that house for her head. Now, the same Yo Yo Yo, a failed father, a failed husband, a failed man. The moment he heard about million millions wey Juju Ekwensu fans dey call, Yul Edochie say he wan reach Abuja. Lizzy Gold tell Yul Edochie say, "Yul Edochie, this Abuja go hold on, work full ground, everything dey ground." Yul Edochie say, "Mbano," say he go go, as he go go Abuja. Lizzy Gold was surprised. Is this not the same man that was begging, crying that everything is going down? Just because Yul Edochie help her and she want to return that favor for Yul Edochie. She never knew that Yul Edochie no be person wey dem dey help. You see, Yul Edochie no be person wey dem dey help. That's why they always make some parable say not everybody dey help. Some people, you will help them, they will help them and they will enter trouble. The moment you release your money on them, be like say you go put your money for coven. Everything will just wipe out. Some people are not meant to be helped. You leave them inside their suffer. Leave them. Now, Lizzy Gold come dey tell Yul Edochie say, ah, you go wait make dem first finish this one wey dem wan do. Yul Edochie say mbanu. Say him dey go Abuja. And meanwhile, Lizzy Gold has been doing everything to make Yul Edochie movie sell. She did not say anything because she wanted Yul Edochie movie to sell. He really wanted to help this man. But Lizzy Gold surprise say Yul Edochie say him dey go Abuja. Now he tell Yul Edochie say, Yul Edochie, na you need this thing pass am o. This thing wey you wan abandon so, if you abandon am, dem no go continue. Yul Edochie say him dey go Abuja. Lizzy Gold did not say anything. Left Yul Edochie. Yul Edochie go Abuja. As Yul Edochie reach Abuja, Yul Edochie got the worst disappointment of his life. Juju Ekwensu account, whether na his sister chop the money o, whether na wetin dem donate give them, birthday Babiala account, they have only 500,000 naira on it. 500,000 naira. Na e dey for the account. Yul Edochie say cannot be possible. And they were saying million, million, million. Juju Ekwensu started telling Yul Edochie to relax. Say she trust her warrior gbolas. They will put in money. Yul Edochie said no. It's not that they will put money. How much is in the account? Now they say na 500,000. Whether Juju Ekwensu sister dey lie o, whether na 500,000 they true true put for them. Body compose Yul Edochie. Because he thought that millions have entered that account, that people have donated for Juju Ekwensu. What Yul Edochie don't know is that these people you see supporting Juju Ekwensu, they are content creator. You see Yinkolus, Yinkolus dey tell una face to face. Say, May Nations, they are very good in promoting people page. Before you talk anything about May Edochie, they don come. They come give you traffic for your page. Before you know, your page don grow. So most of them are talking against May Edochie. Not that they don't know the truth. They know the truth. They are talking against May Edochie because the moment they drag May Edochie, May Nation don reach there. They don give the engagement. Before you know, their video don dey go viral. So they are doing it purposely. Because all the content creators wey dem dey make mouth, Juju Ekwensu, Juju Ekwensu, 500,000, na all of them last last gather for Juju Ekwensu. Yul Edochie was now disappointed. Now he have to return back to Lizzy Gold. Now Lizzy Gold come out o. The thing wey dem take dey promote movie, the thing wey dem want to confuse people, because all these things is something that Lizzy Gold have to do just for Yul Edochie. Lizzy Gold cannot end up with Yul Edochie. No be everybody mumu like Juju Ekwensu. Lizzy Gold can never end up with Yul Edochie. Na Nakademus na e take Yul Edochie for. Na Yul Edochie dey see serious relationship with Lizzy Gold because he know that Lizzy Gold is financially stable. He dey find women wey dey financially stable wey dem go dey carry load. Na he dey find. He no wan do anything. So Lizzy Gold now come outside because all this while people have been saying, are you dating? Her fans have been asking her, are you dating Yul Edochie? The woman don even dey lose. The woman don even dey lose some fans because of this whole thing. Some people say, ah, that means you are dating Yul Edochie. I won't watch your movie again. Some people say, ah, so you join Yul Edochie take deceive us. Yul Edochie was still with Juju Ekwensu. Both of you were acting just to deceive us. So Lizzy Gold, this thing even affect her. But she just close eye to do it for Yul Edochie. Now the woman come outside though. See person wey dem say make dem help. Hey. See person wey even dey risk her own to rebrand, to rebuild. E just hear money. Now later Lizzy Gold come hear the fact say na because of Juju Ekwensu Babiala birthday GoFund. Na im make Yul Edochie run comot for Asaba. Lizzy Gold don come outside o, say e no get boyfriend, e no ready to marry, e no dey date anybody. In short, she's single. Hey, I'm single. Hey, I'm single. Lizzy Gold debunk the whole news, clarify road for her fans, not for Women Nation, for her fans, because her fans, some of them don dey vex for am. Some dey ask am say, why will you date this local man? Why will you date Yul Edochie? Yul Edochie no get value now. Who be Yul Edochie? Yul Edochie, he no carry anything for him body again. That man has become nothing. Dating Yul Edochie look like you are dating shoemaker. Yul Edochie look like you are dating nobody. Yul Edochie na still name again? Is he still a celebrity? Who know him? Who cares about him? So Lizzy Gold don come out to clarify for her fans. Say her fans that are, some of her fans are saying marry him, some say don't marry. Say I beg, I beg, I beg. She is single. She's not dating. She's single. Wonder shall never end, oh my people. They say now na Yul Edochie dey find way to return back to Lizzy Gold, make dem continue the movie wey he suppose do, wey he abandon because of Juju Ekwensu. He went back to Juju Ekwensu and find out that there was nothing. When Mr. Obasi tell you say Juju Ekwensu na financial setback, you think that man is joking. That man married her, stayed with her, helped her. The man knows what he lost all because of this woman. This is just the beginning of Yul Edochie. The only place where they wan still help you now, see am, Lizzy Gold don still turn her back against you. This is how this your story will be. When you don dey go up, you go fall down. Now remember say I tell una say if Yul Edochie don dey reach up like this, automatically only one go come down. All these things that are happening, Yul Edochie need to go and apologize to his wife, apologize to his children. Until he do that, na so. See am now, Lizzy Gold don carry am go up, carry am go up. Even Juju Ekwensu fans, some come dey laugh me nation, say, hey, they played you people, they were deceiving you people, they cash una mugu bet. See am now, e go up, e don still fall come down again. That movie now, Lizzy Gold don cancel am. Lizzy Gold say e dey busy, no get time for that movie now. That movie is cancelled. Na since wey Lizzy Gold enter Yul Edochie life, now Yul Edochie fit come take dey count small small money. The man be don go down finish. That is how worst his situation is. Yul Edochie is back to square one again o. Back to square one. They say he don dey beg Lizzy Gold. Say make Lizzy Gold remove that video. If people know say he and Lizzy Gold no dey, he own don still finish. The woman was risking her own self, her own fans for you. But the moment you hear money, oga, you run. Now you are saying you are sorry. This is not all about Lizzy Gold o. This is not all about the movie. This is you offending your wife and children. It has become a pattern, a spiritual pattern in your life. Go and beg them and find peace. If not, na so your story go be. Another person might step in tomorrow to still lift you up. If you don dey go up, you still come down. Until you go beg your children, especially your first daughter, Ada. Juju Ekwensu drag that girl. Juju Ekwensu talk for that girl. Nobody, no, May Edochie has never dragged Juju Ekwensu daughter. May Edochie have never talked anything about the daughter. But Juju Ekwensu have mouth. Na you destroy the woman own, na you dey drag the daughter. Yul Edochie, until you beg them, no peace for you. From square one again. You wey don still dey go up that day, from square one again. Hey, wonder shall never end. Leave your comment in the comment section. This is Mero True Life Story. God bless you, inshallah.